«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Поездка. Сәфәр. Рабочая поездка. Эш сәфәре. Рабочая поездка. Эш сәфәре. Радий Хабиров совершил рабочую поездку на предприятие «Башнефти». Радий Хәбиров беренсе эш сәфәре менән «Башнефть» кәсепханаларында булды. Радий Хабиров совершил рабочую поездку на предприятие «Башнефти». Радий Хәбиров беренсе эш сәфәре менән «Башнефть» кәсепханаларында булды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».